Riantukan sampun puput punika marupa panugrahan ané mawasta samaya minakadi janji. Ya. Riantukan nembénang pesan sakadi mangkin prasida, prasida mangcah. Boya, boya, Sang Brata. Pangucapné pesan, Ida Sang Balarama. Ida Sang Prasida. Nah, kaidupan Ratu Waneh Yadu nyelapa sami. Inggih, akéh pesan, kathah pesan yén pradéh raosang punika. Apa? Kéné lah, kéné lah. Nah. Nari antuk pikayuné, pikayuné sané sampun prasida luih tur tumbal punika. Ring indik gegelarannyané.